Sizulana sabu Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Chapter 5. Jesus. 16, 17, and 18. Jesus. Isihloko phasithi ukuza kwenkosi. Hallelujah. Nemfuneko yokulinda. Hallelujah. Chapter 5. Amen. Ivesi 6, 7, and 8. Ithi apha. Jesus. Chapter 16. Hlalani kuvule. Thandazani ningayeki. My God. Ezintweni zonke bulelani kuba oko ukuthanda kukaThixo uKristu Yesu ngayo. My God. Apha uThixo usiyalela ngentoba masithandaze yena, sithandaze singayeki, sithandaze simthembile. Amen. uThixo lonke ixesha uyasiphumelelisa sikholose ngayo amaxesha onke. Kuba kwizinto zonke noba seungavelelwa ngeyiphi ingxaki entle ingxaki embi, uThixo ukhona uyasilungiselela ngamaxesha onke. Kuba yena uThixo akaxakwa sithe nalo xesha funeka sithi masikholose ngayo ngamaxesha onke, simthandaze simthembile, simthandaza singayeki kwaxesha onke. Ungathi hayi ngexesha elithile xa ifikile thandaza and ayinathi into yoba funeka uguqile nokuhleli nje uvala amehlo okuthandaza. Nditsho noba sewujongile uthi ube ngathi uthetha nomntu ombonayo, uba uthetha noThixo, uThixo ophilayo, uThixo ongundlela, uThixo ongaxakwanga. Sibulela wena Yesu, sibulela.